taux nyei baeqv daaih mborqv ih zanc naaiv ti orv maiv oc. Yo, nzueic suei ih hnoi ninh ti orv ga'sie go gau longc pro aqv. Gaax mbienv mbong ndiev mi'aqv ga'sie. Mv nzunc taux jaax-njiec ti lorqc. Ninh mborqv yaauc haic hnoi. Zaqc douz. Good drive, good drive. Daaih buangh zuqc nyei dorn nauz daaih caux jienv ninh. Dauh naaiv nzoih go jiex oc, ninh ga'sie ndongc pro aqv nzoih naaic. Ninh mangc gaax zaqc gau, yuv, ga'sie, ga'sie nzueic sutv aqv ga'sie. Laengz zingh, ih hnoi naaiv 5 hlaax 13 loh. Yie mbuo daaih naaiv 5 hlaax 13 aqv. Lauh lauh daaih mborqv nzunc hnangv, mborqv mv yaauc deix lorqc. Laengz zingh daaih mangc. Ninh nzoih duqv go sutv ga'sie. Ziux jienv nyei, yie nqaapv jienv nyei. Ninh mborqv ndortv green mv nzunc. Nei, uv, go sutv maaih daaih ndortv green lorqc. Ndortv green mi'aqv. Naaiv par 3. Good shot, good shot. Oh, beautiful, beautiful. Yeah. Naaiv Benjamin yie mbuo buangh zuqc ninh. Ninh wuov caux jienv yie mbuo mborqv, mborqv nzueic dingc loh ninh 17 hnyangx hnangv. Beautiful one, birdie shot, birdie, birdie. Yeah, ninh 17 hnyangx hnangv ninh. Wuov caux buangh zuqc caux jienv yie mbuo mborqv. You be pro, you gotta remember Sam and Jim. Sam Fong and Jim Turn. I'll get you guys tickets to my tournament. Thank you. Yeah. Ooh, nice and straight. A little right. That's still in there. Should be good. Yep. I think you're good. Yep, yep, still good. Yie mbuo aengx da'nqaang mborqv dien. Uv, nzueic dingc aqv, zungv zungv nyei mingh taux ndiev dongc baeqc jiex mienh loh. Ga'sie nzueic dingc aqv naaiv. Thank you, thank you. Nice. Nice drive.